Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 18 tarík, 1 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorá muntún kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí mor Rohingya bái boinain, aijja ekkená gorí añí sóforor mazé así. Tóile aijja audio hísabe onorá muntún kessú hóbor fua forer, zoruri hóbor hísabe Arkanor. Tóile onorá muntún tulí dórir. Hás gorí giyói de yóntun ek sáftar mazé añárar Arkan Rohingya Salvation Army e Mog bagi loiyóre larái goijjé de inor babote kessú hotá hoiyúm. Ar hoiyúm de, e Bangladecór muhajir kemor mazé din godir manúic ókkol greftar gorí gorí lizar goddé gura gura fuain iín bicí dóra hádde dahá zar. Añárar báiyain juan ókkole héndilla tuwai tuwai eri dóri feler. Tóile iínor babote kessú hotá hoiyúm. Age onoráre ekkená gorí Arkanor babote kessú hotá hoói. Arkanor zannán Butidong town asé, Butidong townor mazé, ohónor mazé Rohingya zenin asé inoré Mog terrorist iíne bicí zulum gorédde dahá zar. Zulum gorér hondilla gorí héen hoilé, tóile tará onoráre añí giyói de hailla yó, giyói de fóori yó hoilám. Manúic ókkol tará age dhoóñr dhoóñr manúic ókkol dóri loigil de háñsa. Ohónor mazé tará 10 bosóijja, 12 bosóijja fuainor dón dóri dóri lizar goi. Baade yó ya dalal ókkolottún telifón ókkol, mobail ókkol accíl de híin ó ya hítara loi féler. Zendilla Rohingyare age militarir kanunor mazé zendilla andá gorí suk bandi rakkíl, ohón Mog terrorist iíne yó Rohingyare óde óde híyattún aró bicí andá gorí félaibo de héndilla dahá zar. Eén óile añára Rohingya zenin Butidong townor mazé asé, iín bicí dukkót ocántir mazé asé, etará honó kiyóre ar ocánti óibo de híyan, Moge zulum goríbo de híyan buzái honíkkáre nofaribó. Zodi ki héçe bútore Butidongor mazé 70,000 Rohingya ókkol asé de inoré zodi ki Moge zogorá zogorá mari féler héen hoilé, rañdí rañdí hái féler héen hoilé yó, tará duniyar baár kúle zanai nofaribó de híyanolla bóli Butidongor bútore asé de Rohingya maa boinain híine bicí ocánti zahér gorér. Tóile mor murubbi ókkol, mor bái boinain, onorá añáráttu fottí zonottún Butidongor mazé zenin añárar Rohingya ókkol asé, inor talac ókkol raká foribó, itarar hóbor battiri raká foribó, itara hon hálotor mazé asé de híyan añára fottí zonottún talacor mazé táka foribó. Tóile mor báiyain, ar Mongdur mazé yó, giyói de hailla, ekkán añára Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA torfóttu ekkán Twitter account or mazé statement leikké, post leikké de, yíanor mazé ki hoiyé de yían, ekkená gorí só, añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army yó taráre marer de héndilla dahá zar, aró bout dhoilla dómki ókkol di úñciyari bafe kissú hotá hoiyé. Te onorá ekkená gorí Arkan Rohingya Salvation Army r torfóttun Twitter account or mazé ki hoiyé de yían añárar uggwá báiye buzái diyé. Onoráre añí ottún foto daháiyi, foto yíanor mazé ki hoiyé de yían añárar báiye buzái diyé, onorá ekkená gorí fúni só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Freedom fighter báiyain, Asámot goromor onorá ze ziyót asó híyot Allah pak subhanahu wa taala onoráre sóhi salamote raikké. Hás gorí mor báiyain, yían tó ekkán de asé, Muhammad Taher báiye de asé ekkán ARSA r torfóttu leikké de héndilla ekkán message ore aní diyé mor báiyain. Zará buzí leká fori faro, tará de asé foriyaré buzí faribá. Tóile de asé hondilla gorí leikké, foriyaré Asámot goromor onoráttu bicí kúci laibo, no, bicí cúndor gorí leikké ba. Tóile de asé mor báiyain onoráre ekkán icára leikké dibo, barir mazé buzái diya. Yíanor mazé hoódde, hé Mog bagi ókkol, eçé de asé beggín thík asé. Tuáñrar tola sóra dhemak híin, mani tuáñrar héndilla hosora dhemak híinoré de asé thík goríbolla bóli siríf añára de asé entezar gorí táikki de. Ki hoódde mor báiyain? Añára de asé siríf entezar gorí táikki de, tuáñrar de asé héndilla ziín niki fola sóla dhemak ókkol asé, mani abiri abiri ziín gorór iínoré de asé thík goríbolla bóli añára entezarot mazé así. Aró mesal diyaré ekkená gorí buzáiyaré hoódde, tuáñrar ki óiye de háfta híba ekkána keén giyé, añáráre ekká zanai do na, añáráre ekkána hoói do na. Tuáñrar háfta, ki óiye de háfta mare ze Ki ki óiye, ekkena tuáñra ki ki faiyó, híinor ekkena añáráre kúliyar hoó na. Aró de asé, insáne keén gorí aró de asé, gúñçiyare hái félaiyé de híyan ekkena añáráre koumoré zanai do na. Tóile de asé mor báiyain, yiántu buzá zadde, zibá háfta giyé ibá, alhamdulillah, añárár báiyain de asé, e Mog bagi ókkol iínoré de asé, bicí cúndor gorí cín buli dúiye fán lager mor báiyain, buijjó né ze? Tóile mor báiyain, aró dúi fare fán, aró cúndor gorí mari fare fán, añárár báiyain ínoré añáráttu bicí bicí modot gorá foribó, añáráttu saport gorá foribó. Acómmot gorómor murubbi ókkol, onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí mor bái ibár becá bicí cúkuriya. Koumor muúntu kessú hotáre zana diyé de, kúli gorí buzái diyé de yíanolla buli bicí cúkuriya gorír. Tóile añára onora fottí ezzone buzí fari de, ei fous yián mozin zali giyé de hátta ibár mazé yó añárár freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army ye bicí cúndor maijjé. Ítara automatically marat asé, muúmikká yó maribó. Onora becá bicí dua goró añárár freedom fighter ólla, ze zintú faro híntú modot goríbolla kucíc goró. Añára Rohingya zendin Arkanor bútore asé, hín dukkót óileyó, kintu Mog zin pablik ódde, Mog terrorist asé, iín honó cántit asé de héddur onora nobuijjó. Zendilla Mog terrorist iíne añára Rohingya pablik ókkolore zulum gorér, héndilla ítara yó Mog terrorist óite ar Mog pablik óite tará cántir mazé nái, tará cántir gúm háram ói giyé goi. Hín añárár freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyr alamot loiyóre hotá loi añára fúl buzí fari. Acá gorí de onora hotá yiánoré buzí faijjó. Ehón hoiyúm de Bangladecór muhájir kemor mazé onora fúno de dekó de asé, din bodin héndilla añárar Rohingyar gura gura fuain ókkol bura bura ódde, ar amir sáb ókkol maiyafuain honikka hári no farer héndilla gereftar goróiya ókkolottún juan juan maiyafuain lizar goi, gura gura fuain lizar goi, ekkottór lizar goi, yíanottún bicí din, ek mac, der mac lóti bicí luksan óiye añárar gura gura fuain, bicí thiañ lei félai de asé. Ar héndilla ítara gorib tuangor héndilla forók no goré, tará lizar diyé hondilla plan ókkol gorí gorí de yían onora dekór, gura fuain di gura fuain lizar di. Eén óile añárattún yala zennín báiyain héçe, añára bicí bidiyór mazé hoiyé de asé, añárar báiyain, RSO r báiyain hoçé, ARA r báiyain hoçé, Islamic Mahazor báiyain hoçé. Ítara ki gorédde? Ítara no Arkanot no zaile Bangladecór muhájir kemor mazé yó zodi ki añáráre safety no dile ítara ki goríbo de, ki gorédde, añára bicí báf feilam. Hé, noile añára ehón dekír de bicí fuain yíanottú 3 din, 4 dinor bútore, yíanottú 3 din, 4 din age zenno gura fua uggúare gola cómot gañra félai de onora deikkó. Ei din lóti añárar Rohingyar ei mujahid ókkol zeéne Bangladecór kemor mazé bosobas gorér asé, ítara bicí guccá loiyóre yiánor uore diyan diyé. Tóile manúic ókkol tará dóredde asé ehón, 3 din, 4 din ibár bútore 10 zonor uore manúic ókkol dóri dóri óri gosái diyé. Hócca hócca fuain bicí mari tári gosái diyé. Aró añárar murubbi ókkole hoói zadde manúic cínoré dóri óri gosái no don sá. Manúic cínoré zodi ki sóiyi báfe dóri faijje goile átten saáre uán girá girá haçi félai óri taráre rastar mazé gosjarai don sá. Yián córiyotor insáf noóileyo kanun mozin añárattú héndilla gorá foré de kiyólla héen goilé báiyain. Iíne bicí zulum goijjé de, dhoóñr cóñço, hoccá, bura, gura kessú no basé. Eén óile añára onoráttun yián bicí kúci ówa foré de hotá, añárar zennín báiyain Bangladecór kemor mazé asé, ítara fúl yiánor mazé sáñddi manúic dóri di zaibou de yián dahá zar. Héndilla zodi ki dórat táke de óile, incáalla muúmikká manúic gereftar gorá homi zaibou goi. Ar Bangladecór kemor mazé zetará añárar maa boin baf báiyain asó, onoráttun kessú cómo ebong hom thaim onorá héndilla añárar bái boin, onorár fuzzíyain ekkaná gorí sóoli rakó. Tóile aññí onoráre zennán ottú, fotór ottú bidiyó solai diyé, bidiyó yiánor mazé hoóde sádde aññí onorár abas bon gorí diyí. Ítare fua yó uggúa ligil goi, kintu amotto bura manúic uggúa boská bóri ligi zar de bóle, kintu hári loiyóre ainné de. Mani aró fuainde beggún uzara diyéri, fuainde de tuáñra uzara der aró dola maijjé héen hoódde. Tóile eén óile añára onorá fottí ezonottún nizor safety nize gorónnan bicí zoruri buli mone gorí. Hás gorí aziya aññí onoráre hotá eddúr mazé céc gorí dir. Añár hotá sóiya ar fúnoiya onorá beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.